Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan karunia dan rahmatnya kepada kita semua, sehingga di malam yang penuh berkah ini kembali kita berkumpul untuk bersama-sama mempelajari akan kajian ilmu agama. Apabila kita mau mempelajari akan ilmu agama, berarti kita ingin mendapatkan kartu identitas hamba yang baik. Kapan kita ingin dapat kartu kelakuan baik? Yaitu bila kita mau hadir di majelis ilmu. Kan bila urang handak baulah kalakuan baik, bayarlah. Urang handak baulah kalakuan baik tu, maulah dahulu, surung prosedurnya. Nah, kita ini bila handak Allah Ta'ala menghendaki lawan kita ini menjadi urang nang baik, gampang. Amun hati kita nang ini Allah Ta'ala ringankan untuk hadir di majelis ilmu, nah, itu satu tanda bahwa kita dapat undangan resmi dari Allah, pacangan kita menjadi orang nang dikehendaki oleh Allah menjadi orang nang baik. Nah, kemudian yang kedua, bahwa imbah kita hadir dapat kartu identitas baik, lalu supaya kartunya tapakai, kartu identitasnya baik tu tapakai, diamalakan. Nah, bilanya maamalakan, berarti tapakai kartu identitasnya. Nya ada jua nang kadang-kadang tu kita ni hadir di majelis, hadir menuntut ilmu, hadir ai, dapat ai dah kartunya. Cuman kita ni kada memakai nang imbah dapat kartu tadi. Nah, ini perumpamaan haja pang lah. Amun kita ni nukar tiket pesawat, tiket pesawat nukar, kode bookingnya dapat, boarding passnya dapat, sakalinya jam keberangkatannya kita kadada di bandara. Nah, kira-kira tatinggalkah masbuk kah? Nah, tatinggal kalo. Hakun lah pilot tu mahadangi surang? Hei, maulah pilot tu mahadangi kita lah? Tinggal urang. Amun tiket tu ditukar, ditulaki kada, pintarkah, bungulkah? Hoi. Ini napa? Jawabannya takurihingnya nih. Sakali lagi, tiketnya nukar, ditulaki kada, pintarkah, bungulkah? Nah, ya toh. Dinyaringi dikit. Tuh sama tuh, kaya itu sama tuh. Nah, artinya kita nih hadir jadi majelis, ya kalo, imbah itu Paham ai nang dipadahakan guru tu, paham ai. Cuma kita ni anu berat, berat maamalakannya. Nah, Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, tapi meskipun belum wayahini maamalakannya, ya nang penting bisi kartunya barang dulu. Bisi kartunya. Jaka urang nukar baju tu, baju nukar, simpan di dalam lemari. Cuma ada kena wayahnya tapakai. Amun kada dibisi baju lalu, pabila-bila makai? Minjam baju urang. Jadi masih ada untung, masih ada untung bahwa kita hadir di majelis ilmu itu. Pertama, kita sudah mendapatkan kartu identitas nang baik. Kemudian yang kedua, bila maamalakan, maka kita itu ngarannya tambah sempurna dikehendaki oleh Allah Ta'ala menjadi orang nang baik. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, kita hadir di majelis ilmu ini bukan berarti manfaat sigan kita, kada. Manfaat untuk seluruh keluarga nang sudah meninggal dunia. Kaina kita nang hadir di majelis ilmu nih, nah, ini malaikat mencatati ja tuh. Nah, catatinya, oh, si anu hadir, anak si anu, abahnya ngarannya si anu, mamanya ngarannya si anu, kamanakannya ngarannya si anu, inya basepupu lawan si anu. Nah, pokoknya dangsanak saurang, abah kita, mama kita, kamanakan kita, anak kita sendiri. Pokoknya bila ada hubungan darah dan kerabat keluarga, maka itu dilaporkan oleh malaikat. Nah, ini nah sepupu ikam hadir, gara-gara inya hadir, ikam dapat. Nah, kaya itu. Kaya itu kisahnya dilaporakan oleh malaikat. Ini belum maamalakan lagi nih, hanyar hadirnya aja. Ini baru hadirnya. Nah, maka hadirnya ini pulang, mohon maaf, Al-Fatihah jar guru, guring. Taqabbalallahu minkum, bangun. Nah, adalah kaya itu. Ui. Mun untuk saat ini kadada pang. Nah, kadada nang rabahnya lagi. Nah, dalam hal ini mohon maaf, kita bila sudah hadir di majelis ilmu itu, nah, diganang-ganang ai kula-kula nang sudah meninggal dunia. Nah, ulun mewakili seluruh keluargaku untuk hadir di majelis ilmu. Apa gerang? Supaya dengan sebab kehadiranku itu, mereka nang dikubur dapat pahala sumbahyang sunat 1000 rakaat, dapat ibadah mailangi urang garing 1000 ikung, dapat itu takziah ke urang mati 1000 ikung, kemudian dapat lagi, apa ngarannya, bersedekah 1000 ekor kuda. Nah, kuda disedekahkan 1000 ikung bisi. Ayo, artinya apa yo? Urang panuntut ilmu tu urang sugih. Kanapa sugih? Nabi mamadahakan, kan inya bersedekah 1000 ekor kuda. Amun kuda itu kita hargai berapa seikong? Tahulah harganya? Hah? Katahuan kada bejual kuda nih. Nah, kada tahu harganya. Misalnya kudanya tuh harga 30 juta lah. Ya kalo? Bilanya kali 1000 berapa tak? Hah? 3 miliar, 30 miliar. Ada lo. 30 juta dikali 1000. Hah? Berapa nolnya? Nah, Amun pian baisi dapat duit 30 miliar, nah, dapat duit tunai, uang tunai 30 miliar bulik dari masjid ini, ganal kurihing kalo. Yalah. Himung hati, uma. Nabi mamadahakan kita dapat duit saitu. Padahal kada bisi napa-napa, cuma Nabi Muhammad mamadahakan kita bisi saitu, maka rukun iman ini percaya kepada Nabi dan Rasul. Ya kalo, rukun iman pertama beriman kepada Allah, nang kedua beriman kepada malaikat, nang ketiga beriman kepada Nabi dan Rasul. Nah, termasuk rukun iman ngintu bahwa kita ni maimani sesuatu nang gaib disampaikan Nabi, tapi wajib yakin dapat. Di antaranya kita hadir di majelis ilmu itu nang kaya sudah baisi duit 30 miliar. Jadi bila kawan nukar Alphard lima, sakit hati lah inya. Kanapa? Kada, banyak aku masih. Oi. Urang baisi toko 10, hiri dengki lah inya. Kada. Kanapa? Banyak aku masih. Imbah itu kawan nang bisi toko tadi tulak ha pulang maimbai surang. Harus sugih kawan. Itu tuh artinya seperti itu. Maka kita ni maulah parasaan sugih nang itu hukumnya wajib tuh. Wajib. Bila kada bisi hati nang kaya itu, badosa kita. Kenapa? Rukun iman rusak. Dan di nomor tiga. Nah, ini dijaga. Mari kita berniat, artinya mewakili seluruh keluarga kita nang sudah wafat, dengan sebab kehadiran kita di sini, Allah Ta'ala sampaikan amal ibadahnya yang kita lakukan pada malam hari ini. Ala hadin niyah wa kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa li ahli baitihil kirami ajma'in, thumma ila arwahi jami'is sahabati wal qarabati wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, thumma ila arwahi jami'i wa walidina wa ummahatina wa qarabatina wa jiranina wa dzawil huquq alaina wa li ikhwaninal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, annallahal karimur rahman yataghashahum birrahmati wal maghfirati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita sambung kajian kita di halaman 6, yaitu 24 jam bersama Nabi. Nah. Adab nabawi yang kedua, adab masuk kamar mandi. Yang pertama, menutup kepala. Jadi bilanya kita ini masuk kamar mandi, ini menutup kepala. Nah, bila hukum syariatnya kan menutup kepala, iyalah. Nah, bilanya kita nih nah menutup kepala, kena pian contoh mau kalo, mau kalo, hadang dulu. Nah, kita ini kan masuk kamar mandi, lalu misalnya kita ini menutup kepala. Kenapa kepala ditutup? Kalau secara ilmu fikih, aku mencintai Nabi Muhammad. Ini asalnya kada bakupiah. Nah, lalu pasang kupiah ka WC. Kenapa? Aku kaganangan Nabi Muhammad, aku umpati sidin, sidin pakai tutup kepala. Tuh secara fikih. Nah, kemudian Nabi Muhammad, sidin mamakai tutup kapala, siapa nang ampun pekerjaan, ampun parintah Allah, ampun perbuatan Allah Ta'ala. Nah, jadi ngarannya kita ni bila manutup kapala, maka wajib di dalam hati bahwa kita sedang dikasih sayangi oleh Allah. Nah, kaya itu tuh kisahnya. Jadi kita, ilmu tauhidnya jalan. Nah, amun kita ni nah masuk WC, pasang kupiah, pasang tupi purun, pasang anduk, pasang tapih, pasang cawat, tuh kada pintar. Nah, pasang surang, ini pasang surang, biasa aja nih, yalah. Nah, tapi bilanya kita kaya ini, nah, ini berdiri semua, tiwas parak. Nah, dipingkuti, pingkuti. Nah, ini kisah ulun handak ka WC ya kalo. Nah, pasangakan belakang sini. Nah, padahal kita sandiri nang mamasang, cuma kita ni mamainakan ilmu tauhid bahwa biar haja aku nang mamasang surangan, cuma hati kita ni tatap asyhadu alla ilaha illallah. Allah haja nang kawa, nang sanggup mamasangakan di kapalaku nang ini tutupan kepala. Nah, sudah ai, duduk lo. Nah, kira-kira kita ni nah manutup kapala tu malatih di hati bahwa aku sedang dipasangakan Allah Ta'ala. Nah, tutup kapala. Nah, ampun sidin jua pang wadah tutup kapala ni, ampun sidin. Nang kapala nang wadahku nang ini, sidin jua batitip, minta jagaakan, minta jagaakan, lalu kita pasang. Nah, itu tauhidnya. Tauhidnya kaya itu. Kemudian secara fikihnya bahwa kita ini mahayal bahwa waktu kita menutup kepala ini, kita maumpati Rasulullah nang menutup kepala. Nah, itu ngarannya maamalakan dua kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tu macam itu cara pakainya. Ada kita ni tahu membaca syahadat haja. Bujur? Nah, pabila memakainya ni tu, memakainya yaitu waktu kita bagawian. Nah, di antaranya bahwa kita mamisraakan nang kita baca tadi. Yang pertama, kita tutup kepala. Kenapa? Berdasarkan bahwa kita sedang dikasih sayangi oleh Allah. Di mana bukti Allah Ta'ala kasih sayang itu? Yaitu sidin maulahakan tutup kapala sagan kita. Kanapa kapala ditutup? Supaya kita ini taumpat jua dicintai bersama kekasihnya Nabi Muhammad. Kenapa dicintai? Karena wadah WC itu ada kuman dan bakteri. Bujur? Ada kuman dan bakteri. Jadi bilanya kita tutup kapala kita nang ini, maka kuman dan bakteri itu hanya sangkutnya di tutup kapala. Kada kana rambut, kada kana kapala. Jelas? Nah. Lalu kita ini manutup kapala. Nah, itu ngarannya bahwa kita marasaakan Allah Ta'ala nang sudah mambari kasih dan sayang lawan kita. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Nah, hanyar bujur mesra kita mambaca ya arhamar rahimin. Nang dahulu tuh kita tahu baca aja kaya mapa kisah mamungsiakannya belum bisa lagi. Nah, jadi belajar, kita belajar bahwa menutup kepala kita ini untuk membiasakan hati kita bahwa kita sedang dikasih sayangi oleh Allah Ta'ala. Pertama, kasih sayangnya bahwa kita rasa dipasangakan tutup kepala satu. Nang kedua, diikut sertakan dengan gawian kakasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, bahwa kita terhindar daripada kuman dan bakteri. Nang kada habis pikir rajin tu, nang urang sambil batakai sambil baroko tu dimapa? Ui. Nah. Iih. Sambil batakai sambil baroko. Suah lah, Ustaz, di masjid sini ada puting roko lah? Ada ya lah. Dikira wadah kami ja ada. An. Ayo. Mamakai kita tutup kapala. Nah, amunnya kita ni nah manutup kapala, imbah itu hati kita nih, kita nih manutup kapala, imbah itu hati kita nih kada marasa dikasih sayangi Allah Ta'ala. Itu jakanya HP tu kada konek. Tahu kada konek? Nah, kada ada jaringannya. Padahal sudah nukar jaring 3 kilo. Ini kita nih masuk WC, imbah itu kada menutup kepala, berarti kada konek toh. Paham? Imbah itu pulang pasang jua panutup kepala nih. Cuman kita ini kada marasa dikasih sayangi Allah Ta'ala, tuh kada konek jua. Imbah itu pulang manutup ai kapala, tapi kita ini kada marasa bersama Nabi. Gitu. Menutup kapala, tapi perasaan bersama Nabi itu nah kadada, itu kada konek jua nitu. Nah. Pabila koneknya wayah bamulutan banar ham, tu gin bahanu kepo jua, tahu kepo? Bisa aja cangang ka lain tu nah. Bisa aja cangang handak cari tahu. Nah, itu. Sadikit kisah urang bamulutan dahulu. Kan jar kita, "Marhaban ya marhaban." Datang kada nabinya? Hoi. Datang kada? Nah, datang ka masjid ini, datang ka sini. Nang kita handak nih, kita nih mahandaki Rasulullah tuh datang ka masjid kah? Datang di hati surang kah? Halo. Apa kabar? Kita ni mahandaki Nabi Muhammad tu datang ka masjid sini kah? Datang di hati surang kah? Ha? Di hati kalo. Nah. Amunnya datang jua ka masjid, lalu sidin bulik, kita biarakan lah. Diumpati kah? Kada kah? Nah, oleh sebab itulah bila Nabi Muhammad itu datang, jangan sampai sidin dibariakan bulik. Nah, andak di mana? Andak di sini. Andak supaya jangan babulikan lagi. Jangan babulikan lagi. Ada nang ini kita ya hingkas di muntung tu pang. Marhaban ya marhaban. Marhaban tu artinya selamat datang. Nah, pertanyaannya, urang tu umur 60, imbah itu ada nang menyambut umur 20. Nah, imbah itu sama-sama takumpul, nang kira-kira nang cucuk nang menyambat selamat datang tu nang umur 60 kah, nang umur 20 kah? Woi. Umur 20 kalo. Umur 20, umur 20 tu disambut oleh umur nang 60. Kenapa? Tuha sidin. Tuha sidin hidup. Ya. Nah, jadi maksud ulun di sini, marhaban itu artinya kita nang disambut Nabi, bukan kita nang menyambut Nabi. Kita balik. Kita balik. Amunnya kita nang menyambut Nabi, itu lain. Amun kita disambut Nabi, itu istimewa. Nah, kaya itu tuh. Nah, sebuting dah kita bahwa adab yang pertama menutup kepala. Dimisraakan nih di hati kaya itu. Di hati kita anuakan. Nah, kanapa pulang ditutup kepala nang ini? Supaya utak kita, pikiran kita jangan sedih lagi, jangan sakit hati lagi, jangan beisi pikiran sombong, jangan beisi pikiran iri dengki, jangan beisi pikiran buruk sangka, jangan beisi pikiran marasa baik pada urang. Nah, bujur haja kapala nang ditutup sebenarnya adalah nang tujuannya hati kita nang kita tutup dari sifat-sifat nang tercela. Nah, seperti itu. Ini caranya belajar berataan ini baik manusia ya kalo tahu tujuannya. Tujuannya tahu inya. Nah. Kemudian yang kedua, bahwa adab yang kedua memakai sandal. Tadi kan menutup kepala, berarti bila kita nih nah masuk WC kada menutup kepala, berarti tidak berapa? Beradab. Berarti kada beradab. Nah, kira-kira berapa tahun dah kada beadab nih? Oi. Halo. Berapa tahun? Nang kada beakhlak, nang kada beadab nih berapa tahun? Nah, kanapa garang kita kada memakai kapala? Rajin tu kan pikiran kita ni sebuting. Manutup kapala tu jar sunat haja. Kaitu, kaitu biasa, biasa ada pasaran. Ya kalo, manutup kapala jar sunat. Nah, kada tahu inya pada WC itu nang maulahakannya Allah Ta'ala. Imbah itu kita manutup kapala laporan lawan sidin. Artinya ulun Allah Ta'ala ai nah mamasuki wilayah ampun pian, ujar pian malewat Nabi Muhammad, ulun tutup ai nang pian ulah lawan ulun ni. Lalu ditutupnya. Itu ngaran urang nang beradab. Nah, kemudian kanapa inya memakai sandal? Yang kedua adalah ia memakai akan sandal. Sandal tu dipakainya, kanapa dipakainya? Sayang. Ni talapak batis kita ni sayang, bakas. Ini kan kaya ini. Ka masjid sini boleh lah basandal, San? Mamakai sandal boleh lah? Kada boleh lah. Ya lah. Nah, ini kan talapak batis kita ni, nah, nah, talapak batis kita ni langsung santuk ka mana? Nih, ka hambal sini. Bujur? Kaina duduk di majelis taklim. Nah, ini kan tagatuk pulang kena nih. Nah, taduduki nih talapak batis. Artinya sumbahyang pakai talapak batis. Kaina duduk di majelis taklim. Nah, dua sudah tampat nang baik, ya kalo? Nah, imbah itu, imbah itu masuk ai kita ni ka WC, sakalinya tacampurlah talapak batis kita tadi lawan tampat nang kada bagus. Nah, ini banyu napa ngini? Banyu susu. Banyu susu cair nang kantal dibelek. Ini kan susu cair, ya kalo. Nah, ini bila nang kaya ini nyaman diminum. Tapi bila tacampur barang nang rigat, nyaman lah? Hakun lah? Mun kutitiki banyu aki, napa habar nah? Banyu aki, banyu aki, titiki, dua titik ja, taminum lah situ. Nah, paham kata? Artinya, amun sudah kita ini meyakini talapak batisku ni sudah aku jajakakan di sajadah, sudah aku jajakakan di masjid, sudah aku jajakakan untuk salat, sudah aku jajakakan di majelis taklim, maka aku jaga jangan sampai tajajak di tempat nang kada bagus. Tempat nang kada bagus yaitu adalah WC. Nah, supaya jangan tercampur, lalu kita ini memakai sandal. Ujar Allah Ta'ala, WC tu aku jua maulah. Sakira ikam baik pakai sandal. Kenapa? Kekasihku memakai, ikam pakai jua. Lalu kita ini memakai. Nah, itu ngarannya beradab. Lalu kita masuk misalnya kada besandal-sandalan, itu ngarannya kita kurang adab. Pokoknya walhasil, bila kita ini tatinggal sunnah-sunnah Nabi itu, otomatis ngarannya tidak beradab. Kenapa kada beadab? Karena inya kada kawa mainakan ilmu tauhid di dalam melaksanakan ibadah tersebut. Nah, lalu sandal nang kita pakai kaina itu sandalnya jadi saksi bahwa ada di dalam surga. Nah, itu. Imbah itu pulang kita ni memakai sandal. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj sidin pakai sandal. Lalu kita ni memakai sandal jua. Kenapa? Karena Nabi Muhammad sidin memakai sandal, kemudian sidin itu masuk WC memakai sandal. Alasan yang pertama, bahwa kita mensyukuri nikmat Allah yang telah maulahakan sandal. Itu pertama. Nang kedua, kada tercampurnya talapak batis kita ini lawan tempat nang kada bagus. Nang ketiga, bahwa kita parahatan memakai sandal itu, hati kita ini tahubung lawan Nabi. Bilanya kita ini masuk WC dan ternyata hati kita ini kada kaingatan lawan Nabi, itu ngarannya jaringannya rusak. Kada konek. Nah, kada konek ngarannya. Nah, bilanya urang tu bisi HP, ditelepon kada kawa, HP ngapa ngarannya? HP rusak. Bila rusak tu dibuang kah, diservis kah? Oi. Bila HP tu rusak, pilihannya dua aja. Mun kada ditinggal, kenapa kan? Kenapa jar kan HP-nya kada dibawa jar? Rusak, ditinggal ai. Amun HP tu rusak, dibiarakan ja di rumah, bebungulan banar am jua. Mesti ja kita memikirakan membaiki, ya kalo. Ada urang tu LCD-nya rusak, ada. HP-nya tadi, LCD-nya rusak lah, kada kawa tampil di layarnya, kada kawa tampil. Ada jua gara-garanya napa? Gara-garanya tarandam di banyu. HP-nya tarandam di banyu, rusak jua. Ada jua gara-garanya tu anu, kamasukan virus. Nah, HP-nya bapirus, kalagian download, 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 akhirnya filenya, aplikasinya bapirus. Uma, membuka WA sponsor, membuka Facebook sponsor, iklan tarus. Nah, itu han ada tarus. Dan urang memakai sandal itu ke WC, yang paling utama, yang paling utama, meskipun kita berada di tempat nang kada baik, masih kawa berbuat baik. WC itu kan wadahnya kurang baik, yalah. Tapi di mana kita berbuat baik, memakai sandal gitu pang. Nah, supaya napa? Supaya kaina kita keluar, supaya kita keluar pada WC tetap beridentitas baik, dan di dalam WC-nya pun tetap dengan keadaan baik. Jadi koneksi yang pertama terhubung kepada Allah, terhubung kepada Nabi, menutup kepala. Hubungan yang kedua yaitu adalah kita memakai akan itu sandal. Nah, memakai ini sandal. Bila kita sudah tapuruk sandal, nah, ternyata hati kita ini kada kaingatan sedang berhubungan dengan Nabi, nah, itu jar ulun tadi ngarannya hati kita error alias ini rusak. Nah, kemudian adab yang ketiga yaitu adalah masuk dengan kaki kiri. Masuk dengan kaki kiri. Urang beradab itu tahu aturan, tahu undang-undang, tahu undang-undang. Nah, amun pian beisi hartan bemasak, nah, yu sai bemasak di rumah, sakalinya di mana, di meja makan itu ada iwak patin, ada iwak nila, ada iwak haruan, ada iwak ayam. Nah, baandakan di meja. Sakalinya kucing di mana? Kucing di muhara lawang. Lalu ai ditulisinya di meja tu, kucing dilarang ke mana? Kan di meja makannya tu disusuninya iwak masak nah nih. Nah, imbah itu ditulisi ya di meja tadi, kucing dilarang menaiki meja. Nah, kira-kira nih, kira-kira aja pang. Naikkah kucing kada kah? Hei. Ini kan di meja makan tuh pian andaki iwak, tulisi ai, kucing dilarang naik ke meja. Kira-kira naik lah kucing tuh? Kenapa naik? Nah, kada bisa baca kalau paham lah inya, paham lah inya, kada paham. Nah, kada paham kalau, kada beakal kalau, sepakat, akur. Amun sudah kita tahu bahwa masuk WC itu pakai batis kiri, sakalinya kita kada, kira-kira samalah kada tahu peraturan lawan kucing tadi? Hui. Hui. Napa? Ranai? Kurang labih ai kalo. Nah, itu pang kisahnya Allah Ta'ala meulahkan peraturan nang kaya itu supaya derajat kita gini jangan sampai sama dengan derajat binatang. Nah, itu rahasianya. Makanya bila kita melangkah sembarangan, lalu dipadahakan kada beradab. Nah, itu maksudnya. Nah, makanya diulahkan peraturan supaya jangan sembarangan. Kita ini manusia, lain binatang. Bila manusia tahu aturan dong. Bila binatang kada ada urusan, biar ditulisi. Kucing balang tiga kada boleh masuk, wah, putih boleh ai, kada tahu urusan. Masuk ai inya, ya kalo. Nah, kaya itu. Jadi kita ini sadar diri, Allah Ta'ala itu nah meulahkan peraturan melewat daripada Nabi kita, itu tak lain dan tak bukan liraf'id darajat, untuk meninggikan ini derajat kita samunyaan. Dan ini adalah letak supaya kita ini manusia yang beradab. Nah, makai sandal, Ai, pertama menutup kepala, nang kedua memakai sandal, nang ketiga masuk lawan batis kiri, yang keempat yaitu kita membaca akan doa. Kenapa? Sabab kita ini pacangan masuk ka sarang musuh. Ka sarang musuh. WC itu markas saitan kah, markas malaikat kah? Hah? Saitan tu musuh kah kawan kah? Nah, musuh kalo. Yalah. Jadi ngarannya bilanya kita ni masuk WC tu kada membaca doa tu, berarti kawan saurang nintu. Yalah. Han, kira-kira masuk kita di ka sarang saitan tu, wahini jadi musuh kah, bahari tu kawan kah? Nah, dan mambacanya itu pulang bujur-bujur, sakira paham, saurang mandangar, dan jelas-jelas. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kaitu bujur-bujur membacanya. Ini ya Allah, kada kawa lagi membaca. Masalahnya bilanya membaca ngitu tapucirit. Inya kahandakan, inya kahandakan, inya kahandakan. Nah, jadi bilanya kita nih, mohon maaf, amun sudah ada galagat-galagatnya tu, nah, handak kaluar ning itu baik dikamihakan. Masalahnya ni makruh, makruh kita bukah tu hukumnya makruh. Nang kaya katuju ka wadah situ. Nah, itu kisahnya. Jadi bilanya kita membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is, ya Allah, ulun babujuran. Allahumma inni a'udzubika. Inninya nitu nah ulun babujuran takutan lawan pian. Nah, napa? Napa nang ditakutakannya? Minal khubusi wal khaba'is, daripada setan laki-laki, setan perempuan. Nah, setan laki-laki itu maksudnya kaya ini. Ya, setan laki-laki itu nah, anu, setan laki-laki itu setan laki-laki marasuk ka diri lalakian, manaksir ka bini saurang, bini saurang malawani. Tuh itu. Paham? Itu ngarannya setan laki-laki. Imbah itu pulang setan bebinian pang kaya apa? Saurang laki-laki nang istinja lantaran kada balalapuran lawan Allah masuk, lalu malihat barang nang mulus dan bening, taliur yu sai. Nah, baliuran, apa ngarannya jar urang bahasa Inggrisnya tuh liur baungan. Nah, liur baungan lawan kawin mana bagusnya? Ui, bagus kawin kalo. Mun liur baungan aur nang basahwat ha tarus. Nah, kaya itu. Jadi itu maksudnya bahwa amun kita ini masuk WC, apabila nang masuk ini urangnya lalakian, maka inya kada mau tergoda, tergoda dengan bebinian nang kada mahramnya, kada maunya tergoda. Nah, kemudian nang bebiniannya pulang sama aja nang kaya itu, lakiku pang dah, lain pada itu kada ada urusan. Nah, itu seperti itu. Tapi ada lagi sunnahnya. Ini sunnah urang maangkat telepon. Ini kita kebetulan ke masjid, HP-nya di rumah. Nah, supaya bini dapat pahala, cuma dapat pang gosipnya, dapat pang pamandirannya. Ini laki ke masjid, HP ditinggal, bini nang maangkat. Dimapa cara dapat pahala sunat? Nang kebetulan nang menelpon ni kawan sorang nang laki-laki. Kawan kita nih, lalakian, menelpon kita, kitanya ke masjid, HP ditinggal, bini maangkat. Nah, sekira dapat pahala sunat tuh kaya apa? Nah, Tapi kita sudah belajar ini jangan sarik lawan bini kawan. Nah, kaya ini nah. Bagus ai kalo tanyaring sadikit bepander, contohnya boleh, boleh ai kalo. Jadi jar nang kawan kita nang laki-laki, "Assalamualaikum." Jar nang bini, jar bini kita, "Waalaikumsalam." Lakiku kadada. Tah, tutup. Nah, kaya itu nah. Adalah kira-kira kaya itu. Oh, bebinian. Oh. Tuh, itu kenapa jadi garang nang kaya itu? Nah, kada sarik lawas kada. Memang sunnah. Nah, memang sunnah kaya itu. Cuma bilanya kita kada paham nang ini ya tuh. Nah, majar sangarnya bini kawan tuh. Sangit awan aku sako ujar. Padahal lain ngintu maksud, lain ngintu. Artinya supaya jangan sedikit pun celah untuk barayuan, perselingkuhan tuh kadada. Itu nang tujuannya hanya ngintu aja. Hanya kaya itu aja. Cuma bilanya kita kada paham, bah, anu, buang aja nah ada tuh, ganti nah hanyar aja. Tuh kawan nang kada paham kaya itu. Nah, jadi tadi minal khubusi wal khabais. Nah, ampat macam yang inilah kita gaduh, manutup kapala, kemudian mamakai sandal, kemudian masuk ke WC pakai batis kiri, kemudian membaca doa. Nah, ampat macam ngini nah dahulu kita amalakan, kita gawi, napa upahnya? Fattabi'uni yuhbibkumullah. Bila ikam umpat lawan pacarku, kakasihku itu, ujar Allah, yuhbibkumullah, ikam aku cintai. Nah, pabila kita handak tahu Allah Ta'ala cintai, bahwa masuk WC tadi kita diberi Allah Ta'ala kebahagiaan yang sempurna. Atau bisa dikatakan, akulah orang yang terkaya di dunia. Nah, kada beduit nih, kada beduit orangnya. Cuma kaya itu kisahnya. Rasa sugih hati. Nah, seperti itu. Kemudian yang kedua, bahwa kita diberikan ampunan oleh Allah Ta'ala, wa yaghfir lakum dzunubakum, kalian aku ampuni dosa. Kita ni kada membaca istighfar, muntung kita ni kada membaca istighfar, cuma kalakuan kita itu kalakuan nang pacangan diampuni Allah Ta'ala dosa. Di mana buktinya Allah Ta'ala ampuni dosa? Yaitu bahwa kaina kita kaluar pada WC itu, Allah Ta'ala berikan ilmu nang maulah lapang dada dan hati kita sekalian. Nah, Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, nah, kira-kira ngintu haja kajian kita pada malam hari ini tentang adab-adab kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaat, salah khilafnya mohon maaf, minta halal, minta ridho dunia dan akhirat. Semoga kajian kita pada malam hari ini kita diberi Allah Ta'ala kemudahan yang pertama, mendapatkan identitas kartu, ya, kartu sebagai orang nang baik. Yang kedua, mudah untuk mengamalkannya, dan semoga kita mudah untuk selalu mendapatkan rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, semoga bermanfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hadratin Nabi wa alin Nabi wa bi sirri suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma.